you know muna bono bagatebe kubaru 1.5%. Na bono ko bagie etire bona eto gepinga ya nchira nango tebi kengi etete to kaka mangana ya coating na unchure kende ali no science na ko babire bia bona anchanko ereze 1.5 eriye nyomba yabe getwalia chinyomba aya ibinde byabe getwe asinini bakona chuchibese chisinini lakini bagese irwa kamushara aye kwa magotebe nga nche finance bill no o karanste ka tubuga tigasa asita yokona chubesa gendo ke ujikona no rega nje no gendo turi kwa kakura tubuga timoshara no gendo ki aye teba iga tigabantu bayerwa nere kero munte karakari asagwe karakari gochia obogima na oborigo na ende serikali onyende tutaite finance bill yeye ange torense pi ikegera ange tokokobesa egera tokore ebintu lakini nyasaye nakora tugwaja kwae etwanyoreta about 350 million goche region yeye yokwagacha chipara na mobungo onde bwensi orocho otamaiti kwe karakari na achacha ndeke naroche chafo chikilomita chiago nchiabe getu about 18 naroche osoro kwa yo karakari na araberire nkali na igetia ngaru ini mairi munga bere maetena aya naroche bobasinde gukwanira momboli nkwane yani ntete bari gamba kwanira chikilomita chiabo nkinda akwanira yo tariga gaki naroche zairi na nyoreta about 13 kilometers naroche bono naroche naki manduku oyocha manduku ne karakari na nyoreta about 19 kilometers chinyia chigo koru out of this money naroche south yereli bobasi ndo che kilometer lakini moko nyaro mubungo ino momata yasugume momata byasugume mono gosema na mito wake bono tianda aba boli aba basi aba oyo mwanchete bono rene mutete ngakire mungwano na koko gaki mungwano okare gati gankire igo ke chiku mono egere mwancho oyo rene gosema na mito wake aya bonchari ko basaberane nyasaye arafu bomachoge borabu mbara ko basaberane nyasaye na harusi yegozi chache about 28 kilometers so ebinte ebire buya tebi ababunga aba batige konya kubwati no interest ababune koba batige konya okora ebinte ebinko urubare obe na akolire aya kwa hayo machache na mengi si sasa niseme neno moja ya media